Tiprasani paithak chobano chwng kwplai khaina nangnai, obo se tini chwng oro swmai tangwi thana nangnai. Paithak choba, 2023, mo chini bai paithak choba khai tongo. 2023 sudu nirbachon simiya Tiprasani choba, o Tiprasani choba o Tipra Motha kwplai wngnai, 42 ta jaga o taklai Tipra Motha vote bachao. Mo itihas, itihas swijagwi thanai. Kono ancholik party tabsa jora 42 ta jaga o vote bachai maya kho, chini Bubagra netritwo ni ekmatro possible, Bubagra netritwo ni ekmatro sombhob. Ei Tipra Motha 2 tarigo chwngno sorkar gothon khainai, 42 ta jaga o 31 ta moton chwng phaiwi sorkar gothon khainai. Bahai khe je jaga Bubagra thango, jonoplabon. Bubagra je jaga thango, jonoplabon tabuk. Borok bir theke bir, central government ni jeswk phano montri neta phai tongdi, borok kuni tai jomori malaya. Tabuk khe BJP rok sabno ma tubu saiman, o film star, o tamni bono dream girl Bollywood ni Hema Malini sono ma tubu tabuk borok nainani bagwi. Ang bai kundino vote bariya, ang bai kundino Tiprasa santi kwrwi, Tiprasa ni bagwi solution khaimaya borok, amoni bagwino 2023 BJP ses, 2023 BJP ses. Tai kwrwikha.